Ку ачасенчен чылайӑшӗ Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче пӗрремӗш хут пулса курчӗҫ. Шупашкарти паллиативлӑ медицина уйрӑмӗнче ыркӑмӑллӑх акцийӗ иртрӗ. Кунта сипленекенсене концерт кӑтартрӗҫ тата кучченеҫсем пачӗҫ. Парнесене ачасем валли Аня Чижовӑн ыркӑмӑллӑх фончӗ республикипех пуҫтарнӑ. Ытларах мӗн кирлине ашшӗ-амӑшӗнчен ыйтса пӗлнӗ. Вӗсен сӗнӗвӗсене шута илсе сывлӑш нӳретмелли хатӗрсем, кӗвӗ калакан светильниксем, вырӑн таврашӗ, памперссем, пылак сӗткенсем тата ытти те илсе килнӗ. Шупашкарта ачасен хосписне 4 ҫул каялла йӗркеленӗ. Унашкалли ҫӗршывра та 5 ҫеҫ. Кунта йывӑр чирлисене вырнаҫтараҫҫӗ. Тухтӑрсен тӗллевӗ вӗсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатасси. Уйрӑм палатӑсенче ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ те пӗрлех пӳлӗмсенче килти пекех хӑтлӑ майсем тунӑ. Пирӗн отделенинче чӑнах та йывӑр ачасем выртаҫҫӗ. Ку таранччен ҫапла уявсене кайса курманнисем те питӗ чылай. Ҫапла вара килсе кӑтартни, клоунсем килни чӑнах та паллах та питӗ пысӑк калӑпӑшлӑ. Ачасене хавхалантарни, савӑнни туйӑнсах тӑрать. Больницӑра Ҫӗнӗ ҫула кун пек анлӑ пӗрремӗш хут паллӑ турӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхне фокусниксемпе клоунсем, музыка шкулӗнче вӗренекенсем кӑтартрӗҫ. Уявсем чирлӗ ачасене кӑна мар, ашшӗ-амӑшне те кирлӗ теҫҫӗ специалистсем. Ашшӗ-амӑшӗсене те ҫакӑн пек ачасемпе, паллах, питӗ йывӑр. Вӗсем те ҫаплах тухса ҫӳреймеҫҫӗ, ытларах 24 сехет ача ҫумӗнчех пулма тивет вӗсене. Пирӗн пата килсе ҫавӑн пек фондсем пулӑшни, тӗрлӗ-тӗрлӗ уявсем туса пани, паллах, ашшӗ-амӑшне те питӗ пысӑк курӑмлӑ, вӗсене те питӗ ҫӑмӑллӑх кӳрет. Фонд волонтерӗсем Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти тата ытти район-хулари чирлӗ ачасем патне ҫитме палӑртаҫҫӗ. Акцие кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарать. Тӗплӗнрех Аня Чижова фончӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Наталия Егорова, Михаил Солин, Вадим Владимиров.